السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في القرآن العظيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، حضرات المكرمين، para alim ulama, para kiai, para habaib, wabil khusus yang kami hormati dan kami muliakan, Sahibul Ma'had Kiai Haji Ja'far Haji Mad Nur yang kami hormati dan kami banggakan. Juga kami hormati Ustaz Muhammad Ali Nur, S.Pd. Kalau yang pengasuhnya M.Pd. Mon ghulâ dhibi', M.D. nèka. Padâ bâdâ, kok yang tadâ', yang padâ bâdâ. Yang kami hormati Akhina fillah Ustadz Berdi, juga yang kami hormati Bapak Haji Rusdi selaku sesepuh, juga yang kami hormati Bapak Muhammad Yusuf selaku sesepuh Malikian, juga tidak ketinggalan pengaman kita, Bapak Babin Kamtibmas Desa Malikian, Bapak Rosikin, Pak, ya, juga hadir di tengah-tengah kita, ikut serta antusias hadir menghadiri acara Nuzul Quran di bulan suci Ramadan. Juga yang tidak ketinggalan pula Bapak Kepala Desa yang mewakili beserta staf-stafnya, RT RW yang hadir, juga para santri, hadirin simpatisan yang hadir yang tidak bisa menyebut kami asmanya satu persatu, namun insya Allah tidak mengurangi rasa hormat kami. Semoga sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita pada hari ini, pada tanggal 17 Ramadan di tahun 2026 atau 1447 Hijriah, kita diberi nikmat sehat walafiat, diberi nikmat hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi nikmat iman kepada Allah dan Rasul-Nya, diberi nikmat kesempatan kita untuk hadir di majelis taklim, duduk bersama dalam rangka memperingati Nuzul Quran. Ini sangat penting dan wajib bagi kita mengadakan Nuzul Quran. Jangan kita semangatkan, kita semarak, antusiasnya luar biasa dengan acara menyambut tahun baru Masehi. Ghemmet jhâghung dâ' karèna bân ajâm. Nuzul Quran torè pasegger kaulâ bân panjhennengngan kewajiban imam kita adalah Al-Quran di dunia sampai akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran. Tidak ada satu pun orang yang meleset nanti tidak akan ditanya, "Wa ma imamuka, siapa imammu?" Tentu kita wajib menjawab, "Al-Quran imam saya." La, mon la ta' kennal ka Quran, ajâwâb napa kaulâ bân panjhennengngan? "Wa ma imamuka?" Kan Nuzul Quran, maca Quran la ta' penting. La ta' tao ghi' mengko jâ' ampai sè tanya'aghi, pecca jâ' èdhâ' malaèkat kaulâ bân panjhennengngan. Kakè mè' ta' ro'-noro' ikut serta memeriahkan tahun baru Masehi. Ta' kèra ètanya'aghi, Pak. Sèra sè atanya'aghi, yâ. Èngghi. Tapè mon Qur'an positif, kaulâ bân panjhennengngan sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mari kita bersama-sama bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang membawa kesan yang terang, bersinar, cermin kita adalah Kanjeng Nabi Muhammad membawa Al-Quranul Karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga salawat dan salam tercurah dengan derasnya ke hadirat sanjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga kita diakui sebagai umatnya di permukaan bumi. Kita hidup di permukaan bumi dengan selalu cinta dan setia mendukung, mengikuti jejak ajaran baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mari kita membaca salawat kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membaca salawat di bulan suci Ramadan satu kali sama dengan 1000 membaca salawat di lain bulan Ramadan. Karena al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwah. Satu kebaikan di bulan suci Ramadan sama dengan 1000 kebaikan di lainnya bulan suci Ramadan. Baca salawat satu kali sama dengan 1000 kali. Mèlana mon bulân pasa sampèyan bâdâ rèng majhâlân infak, èparèngè amplop sampèyan, èparèngè ngèssè'è 1000 sampèyan, padâ bân sè asadhekka 1 juta sampèyan. Coma mangkèn jhâ' dhunnya terbalik, lè kabâlâ jhâ' to masjid kirin. Nah, iyâ, to sè iyâ dinalèn mabellâs amplop lagi ya tarètho, ya, Pak. Ta' osa parèngè, Bu, jhâ' kirin. Èngghi, Pak, bâdâ lagi amplop parèngè. Kaghungan 1000, 1000, kaghungan 5000, 5000. Mon mampu aparèng 5000 mangkèn sampèyan. Mampu mendermakan harta 5000 rupiah di bulan suci Ramadan sama dengan 5 juta di lain bulan suci Ramadan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Ramadan. Maka kita baca salawat kepada Nabi. سلام عليك زين الأنبياء، السلام السلام عليك أنبياء، السلام عليك. السلام عليك يا خير الأنام، السلام عليك يا بدر التمام، السلام عليك يا خير الأنام، السلام عليك يا بدر التمام، السلام عليك يا نور الظلام، السلام عليك، السلام عليك، السلام زين الأنبياء، السلام أتقى الأذكياء، السلام عليك زين الأنبياء. Penuh dengan nur cahaya badannya, gelap terang pun tetap nampak gagahnya. Penuh dengan nur cahaya badannya, gelap terang pun tetap nampak gagahnya, meski di jalan tak ada lampunya, jalan tetap terang karena cahayanya. Assalamu'alaik Zainal Anbiya. Assalamu'alaik atqal azkiya. Assalamu'alaik Zainal. Qalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, biar ada bedanya kita mengaji bulan Ramadan dan lain daripada bulan Ramadan. Kita mengaji di bulan suci Ramadan tidak sama dengan mengaji atau duduk di majelis taklim di lain bulan suci Ramadan. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kata Rasulullah, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatan." Barang siapa hadir di majelis taklim ngaji di bulan suci Ramadan, menuntut ilmu di bulan suci Ramadan, Allah catat pahalanya satu langkah ibadah 1 tahun. Satu langkah 1 tahun, satu langkah 1 tahun. Ini bulan suci Ramadan. Bellas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onèng jhâ' kaulâ bân panjhennengngan ka bulân ampon ta' nèng aghuli ghi' bisa ngajhi. Tèngghi. Kaulâ bân panjhennengngan kèng jhâ' kajhi entar ka masjid, Bu. Tèngghi. To'ot padâ oghâ. Dhâggi' nèka buru bisa ghârâ polè, to'ot nèka bilâ la èsèram bân kopyor, ngghi. Ès kinco, ngghi. Kolak kacang hijau. Oh, mangkèn nèka mon sampè' entar ka pangajiân hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngghi. Maka ca'èpon kaulâ ka sè ngonjhâng ka Ustadz Baihaqi LC nèka. Adhu, mè' pas ngonjhâng dhân kaulâ, ca'èpon kaulâ. Masa kaulâ, èngghi kan. Sè kanto la bâdâ, Bu, sampèyan la cokop ngajhi. Èngghi, nangkèng padâ nuntut ilmu sampèyan nèka. Ta' korang sampèyan nuntut ilmu bâdâ neng kanto. Ilmu nèka mangkèn ampon jhâman la akhèr. Bilâ pangajiân ta' lebur, ta' bânnya' ngotak, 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 èkoca' ta' lebur pangajiân. Maka jhâ' sampè' ètèkadhâghi tako' mortad kaulâ bân panjhennengngan ka Allah. Èngghi. Èngghi. Ngajhi nèka kamma jhughân padâ saos ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' manabi bisa mangajhi bulan suci Ramadan, satu langkah Allah beri pahala dicatat satu langkah 1 tahun, satu langkah 1 tahun. Kamma bâdâ keterangan lain bulan suci Ramadan satu langkah 1 tahun menuntut ilmu, cuman diwajibkan wajib menuntut ilmu minal mahdi ilal lahdi, mulai dari sowè-sowè sampè' matè. Èngghi. Tapè Ramadan istimewa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengaji, duduk di majelis taklim seperti ini, Allah catat satu langkah, 1 tahun, satu langkah. Sama dengan orang yang iktikaf ibadah dalam masjid 1 tahun. Yang jelas ibadahnya diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ingat kita para hadirin hadirat sekalian, zaman sekarang zaman teknologi canggih, zaman kemajuan, zaman akhir. Yang banyak kata Nabi di zaman sekarang adalah kasratul addad. Yang banyak sudah sebalik-sebaliknya kebenaran. Tèghur ènga' tarawih. Bilâ towat la karè duwâ', dâteng. Èngghi. Oh, iki dah, oke, api jika naik. Sè èkaparlo bân Kanjeng Nabi napa? Asqalus shalawatil khamsi. Asqalus sholati 'alal munafiqin sholatul isya wa sholatil fajri. Sholat itu yang berat bagi umatku yang munafik, kata Rasulullah, sholat berjamaah isya dan sholat berjamaah subuh. Lapan tarawih isya engko' pas bâdâ è compo' nèka lho, kanto. Mon sholat isya ko macem bhâi lo kabar lo. Aduh, wan lagi mari sama mau. Towan punya towan mana kare didik, towan ada tu. Nèka. Padâ towan. Èngghi. Towan nèka ta' masalah, sè pentèng cocokaghi sampè' jhâ' towan ka masjid tarawih. Kan bâdâ sabâgiyân entar ka masjid, oh, wai, kèna wai ka masjid. Cocokaghi, wal akhirah. Nèka, Allahumma sholli ala Muhammad. Panyarèng. Dalil bâdâ, kor jhâ' wai biyasa. Èngghi. Termasuk jumlana orèng sè bhunga nyapo Ramadan, abâ' odi' bâdâ è bulân suci Ramadan, jhughân seperti lampu-lampu jhâlân, perhiasan jhâlân nèka nyaman amarè akhir Ramadan. Kanjeng Nabi kan la dhâbuwâghi, "Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa senang, gembira dengan adanya masuknya bulan suci Ramadan, Allah haramkan neraka membakar jasadnya. Èharamaghi apoy naraka ngello' ka bâdânna kaulâ bân sampèyan. Haram, Pak. Kor bhunga kaulâ bân sampèyan nyapo Ramadan, ya Allah, alhamdulillah. Abâ' ghi' odi' lanjhâng omor. Bârâmpa bânnya' tan-tarètan ta' nyapo pasa'an 2022. Bârâmpa bânnya' tan-tarètan tapè ta' tinggal omor, sakè' sèttong kencing manis, sakè' nèka. Ta' bisa ibadah neng bulân suci Ramadan. Abâ' sehat walafiat pasa'an, ya Allah. Nèka. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Orèng ghân bhunga nyapo Ramadan, haram apoy naraka ngello' ka jasadda kaulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma amin. Mèlana orèng atowan atarawih, Allahumma sholli ala Muhammad, nandhâ'aghi nèka bhunga. Nèka bhunga. Tapè bâdâ sombhângan lampu jalan, lampu hias jalan sombhângan. Nèngghi, mana compo' bulân padâ-padâ. Nèka, jhâ' nyombhâng sampèyan. Iyâ, engko' cè' sennengnga ka lampu jalan, bhunga bulân Ramadan bâdâ tandhâ. Kan aurana Ramadan, arèya simbol Ramadan. Bhunga abâ' malè termasuk jumlana orèng sè èharamaghi nèka èkello' apoy jasadda sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Jhâ' sampè' ngasossa kaulâ bân panjhennengngan. Dengan adanya bulan suci Ramadan, kita dalam hukuman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai ada pikiran, perasaan yang tidak menyenangkan dalam hati sanubari kita, Bu. Seterusnya sampai satu bulan kita dalam keadaan senang, gembira di dalam bulan suci Ramadan. Siang kita puasa, malam kita tarawih, malam kita sholat tahajud, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ghi' bâtambâi, kadhâng orèng lagi tambâi. Poso sossa sè dhâlem pas sè dhâlem. Namen samangka lopot, arta ta' kenna. Apa ya, ta' osa. Sè tanggung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadza syahrul barakat. Bulan Ramadan, bulan barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miskin dan si kaya sekalipun sama makanan, sama istimewa di dalam rumah. Nèngghi. Padâ mèwah, Bu, sè soghi, Pak, kassa sè dhâ'âr. Sè sedheng-sedheng kassa sè dhâ'âr. Sè mèskèn kassa sè dhâ'âr. Jhughân padâ bân orèng sè soghi. Pemerataan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Conto nèka, kabulâ dhibi' terbukti. Nyambut bulan suci Ramadan nyarè pasar korma ta' mangghi, Pak. Nyambut bulan suci Ramadan, korma abâdhungan ata' kotta' ka compo'. Nèka tandhâna barokana bulan suci Ramadan. Èngghi. Nah, nèka fakta. Bâri', èngghi, ibu, mantan ibu camat Sri Wahyu nèka bâri', "Assalamualaikum, kaulâ tèdung, kaulâ tong," nèka bulan Ramadan, èngghi. Nèka. Bherrâs, susu, nah, ènoman. Kan nyaman bulân suci Ramadan makmur. Laèn Ramadan jhâ' bâdâ jhâ' nunggu-nunggu rèng assalammualaikum ghibâ bherrâs, ta' kèra mangkè sampèyan mellè ka toko. Ngghi. Nèka nyamana bulân suci Ramadan penno barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ lèbât ka'dimma, sadhâjâ lèbât Al-Qur'an sè ètoronnaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèngghi sè èsebbhut è dhâlem surat Al-Baqarah, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان." Di bulan suci Ramadan, Allah turunkan Al-Qur'an yang penuh barokah sebagai petunjuk kepada umat manusia sekalian alam. Hudan linnas, sebagai petunjuk kepada kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bayyinati minal huda, dan di dalamnya sudah banyak keterangan-keterangan, penjelasan-penjelasan minal huda dari orang yang telah beri petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mau sholat, petunjuknya sholat ada dalam Al-Quran. Kita mau puasa, petunjuknya, penjelasannya ada dalam Al-Quran. Kita mau akad nikah sudah ada dalam Al-Quran. Kita mau mencari nafkah yang halal, petunjuknya ada dalam Al-Quran. Semua itu Al-Quran pedoman hidup kita di dunia sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman syahida minkumusy syahra falyasum." Apabila kamu hidup di bulan suci Ramadan tahun 2026 dalam keadaan sehat walafiat, maka hendaklah kamu berpuasa, jhâ' sampè' ta' apasa. Tèngghi. Èpaodi' asokkor, jhâ' sampè' ta' apasa. Makana, bilâ odi' kaulâ bân panjhennengngan nyaksikan bulan suci Ramadan, kita wajib menunaikan ibadah puasa Ramadan. Petunjuknya apa? Puasa Ramadan, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib kita melaksanakan, menunaikan niat setiap-tiap malam. Mon apasa'a, ampon lè kabâlâ è Qur'an, tèngghi bilâ apasa, rukun apasa bâdâ tello', wajib aniyat è sabbhân-sabbhân malem. Umpamana sampèyan aniyat neng masjid noro' tarawih, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Niyat kaulâ apasa alako karna anekkena fardhona bulân Ramadan taon mangkèn karna Allah. Sampèyan ta' aniyat bân atè, pasana sampèyan ta' sah. Wajib aniyat kalabân atè. Wa mahalluha al-qalbu, karna niyat nèka bâdâ neng è atè. Nèka. Dhâddhi kodhu aniyat atè. Engko' atarawih malemma. Niyat engko', atèna ta' aniyat. Sampèyan wajib ngekker, sampèyan ta' ollè adhâ'âr, ta' ollè ngènom, pasana wajib ghântè'èn. Mèlana, dhân kaulâ tarhèm bâdâ compo' salalu dhâri ghi' dhimèn, saor, saor, saor. Ngèrèng saor pokol 3, tapè mon la saterra saor, niyat jhâ' kaloppaèn. Dhâng-kadhâng kaulâ dhibi' sebagai imam tarawih, ta' niyat, Bu. Nèka. Enga' asaor pokol 4. Nèka. Padahal kaulâ tokang mimpina, karna kaulâ kèng mimpin jamaah. Nawaitu shauma ghadin an ada'i. Nèka kan bân colo' atè ta' ngoca'. Nah, dhâddhi, dhâng-kadhâng maka niyat nèka jhâ' ènthèngngaghi karna ta' niyat. Nah, innamal a'malu binniyat. Mangkèn, Ustaz, nah, mon niyat sabulân, ca'èpon bisa bâdâ niyat sabulân sakalèyan nèka, tapi napa? Oke, pertanyaan ada niat 1 bulan. Bisa napa enten? Èngghi. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan jami'ihi lillahi ta'ala. Niyat kaulâ pas alako karna anekken fardhu Ramadan sadhâjâna karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Syafi'i tidak membolehkan, tapi Imam Malik, Abu Hanifah juga membolehkan. Di situ ditafsirkan, kalau misalnya kita niat di awal bulan, setelah tanggal 16, 17 misalnya, lupa tidak menunaikan niat, kalau kita pertama niat dengan taklid dengan Imam Malik tersebut, maka kita taklid. Nah, sè penting bâdâ niat. Nah, taklid. Jhâ' kèng niat sampèyan nyataan niat kèbân malem. Kan? Nèka. Dhâddhi, dhibun awal niat sampèyan. Tapè bân malem niat terros. Nèka, kalau pas sampèyan mèlè ta' nèka moto, nèka kodhu taklid ka Imam Malik. Nèka. Nèka, paham? Ngghi. Jhâ' sampè' ta' niat. Sè nomer duwâ', rukun pasa sè èterrangngaghi nèka Imam kaulâ bân panjhennengngan Al-Qur'an ampon. Pasa nèka keterangan petunjuk bâdâ Al-Qur'an nèka rukun ajâgâ bhârâng sè abhântallaghi. Nèka Al-Qur'an. Ajâgâ bhârâng sè abhântallaghi nèka rukun. Jhâ' sampè' amaso'aghi sesuatu ka lobâng terbâs sè pètto', kopèng, colo', èlong. Nèka sè adâ' bân sè budiyân kan paham, ta' ghi? Nah, nèka bulân pasa jhâ' akemmè lemma'è, bulân pasa jhâ' akèla lemma'è. Kodhu tè-atè dhibi' ta' ollè mamaso' tonju' nènggi ka dâlem lobâng-lobâng terbâs. Dhâddhi tè-atè. Nèka bhântalla powasa Ramadan. Kan kamma sè wajib èbâccoè. Diterangkan oleh Imam Ibnu Hajar kassa' ghi umum, pon. Sè wajib èbâccoè kaulâ bân sampèyan, jhâ' sakènga nèngkong orèng binè' èjhelling kassa' paddhâ, ghi kan kassa' tok, pon, jhâ' palebbi dâri kassa' sè èbâccoè. Bilâ lebbi, pasana bhâtal. Nèka. Nah, sampè' èterrangngaghi bi' ulama bhârâng sè mabhâtal nèka kasimsimatin, kan nèko. Sampè' sakènè'-kènè' seperti bighina bijâng sakalèpon bhâtal amaso'aghi ka lèsan ka colo'. Nèka, bâbâdâ ghâgghâr aèng wudu, èghâlunyo'. Sisa butir kènè' ghâlunyo' bhâtal. Yang siang sampèyan malem adhâ'âr ko' malem pelekkèng. Nèngghi. Begitu siang pelekkèng sampèyan ècolè', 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 maka nèka bhâtal sampèyan bilâ ngowap. Nèka. Tapè mon ngowap sampèyan karna bânnè ècolè', kèng sampèyan mowal, nèngghi, mowal dhibi', nèka ta' bhâtal, pagghun essa pasana sampèyan. Nèka ngowap dhibi' nèka ta' bhâtal. Èngghi sapanèka jhughân, sampèyan junub è bâkto malem. Adhu, kasiyangan ta' mandi malem, manyala. Kan? Masjid imsak. Nah, abâ' kan sala. Èngghi mon sedheng ngodâ kan. Lèn pasa nèka bulân barokah. Èngghi. Èngghi, bâdâ kanca tatangghâ nèka. Lèn pasa kok ta' marè, dok nyebab lapar. Ca'na bulân barokah. Èngghi, nyamana bulân barokah. Dhâddhi mungkin ghi' sehat, marè makè lèn pasa. Tako' kasiyangan, nèka ta' napa adus sampèyan pasana essa. Nèka, pagghun sessa. Ghu coba akacolè', akacolè' ini. Ta' kèngèng. Terros sè nomer tello', rukun puasa, shaim Ramadan, apasana nèka rukun. Puasanya ini rukun puasa Ramadan, puasanya. Li'annaha la surata laha. Karena sesungguhnya puasa tidak ada bentuk kejadian gambar atau bentuk kenyataan. Kalau sholat ada ruku', ada takbir, i'tidal. Tapi puasa, orang yang tidak puasa sama yang puasa sama. Maka banyak terjadi di zaman sekarang ini, ya, iyâ, masih nakal, wala lah, kena ka pasar, ka binyo, dulu karena ayam bakar, binyo molèna, cak melencak, kebay kola kablek, ya kacang hijau. Kakè terro apa? Iyâ, napa? Ada nar kenyang, wah. Jadi, kala-kala puasa ini tidak ada bentuknya. Ya, lain dengan sholat. Kalau sholat bisa dilihat, ada ruku', ada takbir, i'tidal, ada tahiyat. Tapi puasa bisa kala-kala ongghu. Nèka, nèka, nèka orèng èkala-kala napso. Malar moghâ bhunten. Amin. Allahumma amin. Maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Maka barang siapa ada di bulan suci Ramadan diberi nikmat sakit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau perjalanan, atau di perjalanan yang dibenang, yang dibolehkan sholat qasar perjalanan, maka boleh buka, tidak dosa, tidak berpuasa. Cuman, Fa'iddatun min ayyamin ukhar, dihitung itu nanti wajib diganti setelah bulan suci Ramadan. Bânnè bhâlang-mèlang bâriyâ, bâdâ tuntutan bâgi è ajunanna Allah Subhanahu. Yang kota Basra ku bâdâ rèng tao. Nèka. Mangkèn bânnya' orèng sehat, mè' ta' apasa. Ta' mampu. Ta' mampu. Nèka. Keniat. Puasa itu adalah obatnya segala macam penyakit. Coba orang yang punya penyakit maag, ya, puasa itu obatnya segala macam penyakit. Contoh, orang kalau mau operasi pasti dibilang puasa dulu. Puasa dulu kalau operasi. Nèka, orèng puasa nèka obatnya segala macam penyakit dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila mempunyai hutang puasa, wajib diqadha, wajib èserraè kong-langkong ibu. Kalau, ya, mempunyai hutang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun qadha ada dua versi kalau ibu-ibu. Kalau ibu muka Ramadan karena menyusui anaknya misalnya, tahun yang lalu ada hutang ibu 4 atau 6 hari, sebab menyusui anaknya dikhawatirkan oleh dokter kesehatan terganggu, ibu tidak puasa, kan? Maka wajib qadha puasa si ibu. 1 hari wajib qadha, suaminya wajib membayar fidyah 6 on beras. Suaminya wajib membayar fidyah 6 on beras 1 hari, diberikan kepada orang fakir miskin. Kalau ibu pertanyaan misalnya, "Saya pernah meninggalkan puasa gara-gara menyusui anak sudah dapat 4 tahun." Banyaknya 10 hari, 10 hari 6 kilo. Kan? Tapi kalau putaran sudah 4 tahun, 6 kilo kali 4, 12, jadi 24 kilo wajib bayar fidyah. Nah, puasanya 1 hari, beras atambah. Beras bertahun makin tambah. Beras tambah. Kalau Mon ta' pasa, ghi' aghântè beras, ghi' aghântè pasa. Pasa, ghi. Mon binè' gara-gara nyosowè ngandung. Karena sè ngandung bâdâ sè mangandung. Nah, mon emmèn, emmèn laèn dâri Allah Subhanahu. Ibadah dâri Allah, kèng coma sebab-sebab. Rembi' ta' apasa 40 arè, karena nifas 60 hari, wajib menggantikan beras 6 on kali 1 bulan, 18 kilo. Mè' nangkèn fidyah salakè', iyâ sakè' kalakowan salakè' nangkèn tanggung jawab, itulah khususnya daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sampai putaran tahun 18 kilo, sampai 3 tahun dihitung. 18 kilo 2 taon ta' èserraè. 18 dhâddhi 36. 3 taon dhâddhi, nah, iyâ, bi' taon dhibi'. Pas bâdâ atanya ka kaulâ, "Mon ta' èbâjâr dâ'?" Iyâ, urusanna bân Allah Ta'ala. Nanggi kan? Urusanna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada yang lebih mudah. Tidak perlu puasa, meninggalkan ibadah puasa, tapi dengan usia lanjut. La seppo ta' bisa andi' kèt-panyakèdhân, emma la bâto, nèka la mengngè, nèka omor la ta' memungkinkan, seppo la kala ta' sehat, nèka ollè ta' apasa, cokop majâr fidyah. Cok, nemme'on ta' osa apasa. Kèng sampèyan jhâ' la bolang, terus sampèyan. Nah, sampèyan ro ghunte' dhâggi'. Nah, majâr beras bhâi engko', engko'. La bola sampèyan ghi' merrè sampèyan ghi'. Nèka hokom Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ingat, Bu, ya, ini namanya barokah nuzulul Quran. Nah, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah berkehendak kepada hambanya semudah mungkin. Mon ta' bisa apasa, cokop ghântè beras, la seppo. Kan? Tapè mon lakar kèng gara-gara nyosowè rembi', ngandung ana' sakè', nangkèn ghântè'èn pasa sè lakè' majâr beras. Wa la yuridu bikumul usra. Allah tidak menghendaki yang susah atau yang sulit èpaghâmpang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena permintaan Allah, "Wal tukmilul iddah," sempurnakanlah puasa Ramadanmu itu 1 bulan. Sempurnakan 1 bulan. Puasa apa 30 arè. Lagi, mèlana dhâggi' pirang-pirang tellasan. "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Kalau sudah kelihatan panèlèk bulân la bâdâ tangghâl 1 Syawal, lebbâr polè sampèyan ta' ollè padhâng-padhâng, oh, ta' bisa. Arè tang pasan ghi' ta' cokop. Sampèyan nèka ghâbây dhibi' nyamana. Lagi? Nèka. Bilâ cokop sabulân, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Apa sah bâdâ ru'yat, atellas bâdâ ru'yat dâri pamarènta sè andi' alat panèlèk bulân. Kaulâ bân sampèyan nèko napa? Kala-kala bi' TikTok sampèyan. Besok lebaran tanggal 1 Syawal, lebaran oleh kaya bahasa. Ya, enjâ' kaulâ sampèyan. Sè kala-kala TikTok sampèyan. Thank you. Nah, pasa'an ghi' padâ kaulâ sampèyan Ahlussunnah wal Jamaah. Kaulâ bân sampèyan Imam Kiai Hasyim Asy'ari, Syekhona Fathul Bari, Kiai Khalil Abdul Latif Bangkalan. Kan ghi, Kiai As'ad Sakoraja. Nèka imam kaulâ bân panjhennengngan. Pas orèng sè noro' atoran tèngghi dâri Kanjeng Nabi, gini. Oh, dia tak bisa, kita bahas lagu, kita ghâbây dhibi' nyaman. Èngghi, ta' osa. Dhâddhi, kaulâ sampèyan ta' andi' alat panèlèk bulân. Mon bisa kadhi nèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa litukabbirullaha ala ma hadakum." Èpakon ngagungngaghi Allah Subhanahu, "Ya Allah, ajunan Tuhan lambâ', ya Allah, ajunan Tuhan soghi." Nèka hokom nèka ta' èbâberrâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Nèka apasa malem kaulâ bân panjhennengngan, atarawih kaulâ bân panjhennengngan nèka parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pola termasuk "Wa la'allakum tashkurun", agar kamu menjadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat tarawih memang sunnah. Akan tapi jangan disepelekan oleh kita. Nanti setelah dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kiamat, Allah minta nanti penjelasan kepada hambanya di hadapan Allah di hari kiamat. Èparèksa ghu'-lagghu' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabbhina kakè sapa? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad apasa ta' apasa? Apasa. Nabi Muhammad azakat ta' zakat? Nabi Muhammad bhâjâng tarawih ta' bhâjâng tarawih? Kaulâ ta' tarawih. Èontallaghi sala sampèyan. Tapè kor tarawih, kaulâ bân panjhennengngan bi' Kanjeng Nabi kan èdhâbu, apabila dihisab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah diproses tentang salat tarawih nanti di hari kiamat, malaikat, "Ja'atil malaikatu yashhaduna annakum qad shallat tarawih." Ya Allah, kami yang menyaksikan, ya Allah, ini hamba salat tarawih apabila sudah suci Ramadan, ya Allah. Maka inilah wa la yuhasibullahu ila yaumil qiyamah. Ta' èhèsabaghi, la yuhasibullahu yaumal qiyamah, tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah langsung perintahkan, "Inzilu ila manazilikum." Udah, ini pindah ke surga. Ini kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan sepelekan salat tarawih. Sing babu ka sampè' mokèng, kudu nabi sing mokèng, arè mokèng kok ngena tarawih kok. Sè ro mokèng, sè dhâggi' buka boleh. Kinco bâdâ, kolek bâdâ, lèma bâdâ, mangka bâdâ, martabak, lagi ngakan boleh. Iyâ, ta' bisa, ta'. Èngghi kan? Sella. Ah, arè mon nondhu' arè masjid kotor, udah pada gigir kok, mau napa? Ta' bisa. Nèka nyamana ama'. Èngghi. Malaikat nyatet, Bu, kaulâ bân sampèyan sehat, Bu. Sampèyan sehat, Pak, bi' malaikat ècatet. Parèksa ghu'-lagghu' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat dâteng ghu'-lagghu' nyaksè'è neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. "Ja'atil malaikatu yashhaduna annakum qad shallat tarawih." Tarawih, ya Allah. Nèka. Ghu'-lagghu' jamin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ingat pada bulan suci Ramadan, bulan penuh barokah. Maka kata Nabi, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamanna an takuna sanata kullaha Ramadan." Kalau umatku seandainya tahu Allah perlihatkan pahala yang diberikan kepada hamba, kepada hambanya diperlihatkan oleh Allah, kata Nabi, berapa besar hambanya yang diberi pahala, keistimewaan, keberkahan di bulan suci Ramadan, niscaya hambanya meminta kepada Allah 12 bulan dijadikan Ramadan, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu contoh, al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin. Kebaikan satu sama banding 1000 kebaikan di lain bulan suci Ramadan. Nèka. Sèttong kabhâghusân bhânding 1000. 1000 rupiah asadhâka padâ bân 1 juta. Sampèyan ngater kolek ka tatangghâna sampèyan, tatangghâna kolek arta, tapè sampèyan aghâbây. Kopyor bi' sampèyan èterraghi. Nèka sampèyan ghi' padâ bân 1000 tatangghâ sè èaterrè. 1000 tatangghâ. Nèka sadhâka. Nah. So, sadhâka. Mèlana bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dawu mardhakum bisadaqah." Obatilah penyakitmu dengan sedekah. Obati penyakitmu dengan sedekah. Sedekah itu bisa mengobat penyakit, karena itulah dari Kanjeng Nabi Muhammad yang menganjurkan. Nah, ghellâ' pagi bâdâ nelpon kanca dâri Melawi, Sintang. Orèng nèka hernia pellèr orèng. Nèka ghi. Nèka berangkat ka Mempawah, parèksa ka Anang Sa'i, èngghi kodhu rutin bisa. Wajib. Maso' rumah sakit Ropini harus dipotong, dioperasi. Nèka ta' ghellem. Anè kan? Nèka buru nelpon ghi, ghellâ' pagi. Nèka. Santrè kaulâ. Anapa bi' orèng nèka èparcajâ nèka paneggu' masjid, amir masjid, nèka ghi orèng dermawan, segala macam fasilitas masjid nèka dibangun, dinding ta' rapi dirapi, pemarkiran, aèng bâcco, masjid nèka difasilitasi. Nèka, aduh, bi' Allah Ta'ala pellèr, kaulâ kempes nèka kaulâ. Kempes. Alhamdulillah kaulâ nèka. Aduh. Iyâ, ta' èbâ binèna bâ rajâ pellèr nyang kaulâ, kan. Aduh, alhamdulillah mangkèn kempes. Nèka gara-gara sedekah. Mèlana sampèyan mon andi' ana' sakè', sampèyan mènta barokah, aèngnga mènta salèpo'aghi, salawat, mènta barokah. Sedekah. Mènta aèng kol 1 malem sampèyan. Ana'na sampèyan sabânan sakè'. Nèka tadâ' dukon sabân ngarang. Nèka, Pak. Adâ' dukon sabân. Bâdâ. Nah. Kol 1 malem. Ètèghu ta' nèng 15.000, dhu orèng jhâ', nèng 15.000. Habis sebenarnya. Nah. Kol 1 malem ana'na sabânan èpèntaè sardhâ, èberri' 15.000. Aduh, arè sè ngantok, ta' tèdung, ta' bisa polè, rè. Kalowar ghellâ' mènta aberri'na aèng panabâr, ta' raup, ta' nyaman, bhinar, berri' 15.000. Parajâ sedekana sampèyan, èngghi, parajâ sedekana sampèyan, panyakèt lekkas bârâs. Èngghi, nèka Kanjeng Nabi, "Dawu mardhakum bisadaqah." Sedekaè panyakèt. Nèka, kita bisa rajâ bâgi lakowan andi' panyakèt sedekah ka orèng. Yâ, na' tang sedekah tang panyakèt mandhâr bârâs. Yâ, na' tang sedekah tang panyakèt mandhâr bârâs. Nèka. Nah, nèka bâdâ amalan sampèyan. Èngghi, mon terro andi' panyakèt dâlem. Kaulâ nèka towa. Èngghi. Kaulâ nèka towa. Taon 90-an kaulâ serrèng pangajiân pantau. Mangkèn taon 2006. Èngghi. Taon 90-an nèka kaulâ serrèng siapa pangajiân. Mangkèn sampèyan ngoca', "Ghi' odi'." Sampèyan. Èngghi. Manabi ta' bângki. Ghi' odi' kaulâ ghi' sehat. Kanjeng Nabi aparèng keterangan ka kaulâ bân sampèyan. Sampèyan mon asolat sobbhu, sabellunna bâdâ solat sonnat. Sonnat sobbhu. Nèka sampèyan èsonnat sobbhu. Marèna Fatihah, èngghi. Marèna Fatihah, maca sorat Alam Nasyrah. لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر، الله أكبر. Rakaat nomor 2. ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Nèka baca sabellun bhâjâng sobbhu, sonnat sobbhu, sonnat tadi kacang Kanjeng Nabi, sampèyan malè ta' andi' panyakèt sakujur bhâdhân sampèyan. Èngghi. Nèka. Bi' Allah Ta'ala parèng alhamdulillah, dhân kaulâ ta' andi' panyakèt kencing manis, darah tinggi, kolesterol, asam urat, tadâ'. Padahal bhâreng kaulâ matè sadhâjâ. Èngghi, kan? Sabhâjâ. Kè Saudi akrab di Malaysia, alhamdulillah. Maki Yahya. Èngghi. Ustaz Abdul Karim di Malaysia. Ini sejajar sekarang. Jadi, kaulâ nèka towa. Omor kaulâ. Ngghi, omor kaulâ mangkèn, Pak, 63. Nah, 63. Nah, nèka dhâddhi nèka mola bâdâ parènta dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka laksana'aghi orèng nèka salamet dhâri panyakèt jasad. Nèka, coba keterangan nèka bâdâ neng Kasyifatus Saja, keterangan nèka. Kitab Kasyifatus Saja. Pon, mangkèn bâkto napa? Ghi' bâdâ parlo èterrangaghi nèka. Korang 5 menit, pon sèttong. Terakhir, sudah menghadapi bulan, di bulan Ramadan, Lailatul Qadar, Bu, ya. Biar Ibu sembahyang sholat Lailatul Qadar, Bu. Sayang kalau ndak sembahyang sholat Lailatul Qadar meskipun dua rakaat. Meskipun dua rakaat. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "من صلى ركعتين في ليلة القدر يقرأ بفاتحة الكتاب مرة والإخلاص سبع مرات." Abhâjâng rakaat pertama marèna Fatihah, Qul Hu pètto'. Marèna Fatihah, Qul Hu pètto'. Rakaat kedua, Qul Hu pètto'. Bisa? Bisa? Kèngèng. Marèna Fatihah, Qul Hu pètto', marèna Fatihah kan yang dua rakaat. Malem Lailatul Qadar, tangghâl 21, 23, 25, 27, 29. فإذا سلم, bilâ marè asalam, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, يقول: أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. Bânnya' 70 kalè. 70 kalè. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. Ya Allah, bâ'na sapora, ya Allah, dhâri dhusa-dhusa. Nèka, sè kapongkor, sè kalèbât, sè tengnget, sè tèkèn nyo'on sapora, dhân parabâli ka hokom ajunan sè bhendher, ya Allah. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Nèka dâ' pandâ' padâ 70. Bilâ sampèyan bisa nèka, bisa alako nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Napa bi' Kanjeng Nabi? لا يقوم من مقامه حتى يغفر الله له ولأبويه. Orèng ghi' ta' jâgâ dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhâri katoju'na, sampè' Allah Ta'ala nyapora kadhusana orèng bân emma' embu' sè bâdâ è kobhur sakalèpon èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويبعث الله الملائكة إلى الجنان. Allah pas makon malaèkat, malaèkat kakè Allah entar ka sowarghâ. يغرسون الأشجار, kakè namen ka'-bu' buwâ-buwâ è sowarghâ. Nyamaè, ya, sabulân, sabulân apa jhâ' Lailatul Qadar, nyamaè ka'-buka'an è sowarghâ. Ènamennaghi bi' malaèkat sampèyan ghi' odi' bâdâ è dhunnya ka'-buka'an. Buwâ-buwâ'ân sè lengkap è sowarghâ. ويبنون القصور, bân kabâgiyân roma tingkat intan hias berlian neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ènamennaghi ka'-buka'an buwâ-buwâ'ân, èghâbâyyâghi compo', kemudian ويجرون الأنهار, kemudian roma sè ghântheng ghellâ' dihiasi dengan permata-permata, ghi' èghâbâyyâghi kolam renang yang mengalir, èkobi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka bhâjâng coma du raka'at, malem Lailatul Qadar, Lailatul Qadar bhâjâng, ngghi, Bu, ngghi? Tèngghi, Pak, abhâjâng. Tèngghi. "Man dalla ala khairin ka fa'ilih." Sèra orèng sè ngaduwaghi kabhâghusân ghânjhârânna padâ bân sè alako, malar moghâ bâ' dhibi' mèlo ghânjhârânna sampèyan bisa alako. Amin, ya rabbal alamin. Dhân kaulâ rèng tanè, Pak, ghi. Ibu kaulâ dhibi' rèng tanè. Ghi onèng. Kaulâ bilâ malem Lailatul Qadar ta' nennengngè langghâr kaulâ. Abhâjâng ka pertanian. Mè' nè-bânnèyan, mon è compo' kaulâ ngantok. Nèka. Abhâjâng ka pertanian kaulâ. Ngèbâ sajâdâ, kebbhun, kamma, ghi bhâjâng. Nèka. Nèka. Dhâddhi, mon è kebbhun, ling-jhelling tandhâ-tandhâ Lailatul Qadar nèka pagi. Nèka. Tong-tong pagi sinar nur sini. Nèka. Aduh, boleh, boleh, kok. Ya, ini berubah, tang ilah, benar. Dhâddhi, mangkèn ampon para anu saka'dinto pamaosan nèka pengajian sengaja èpalanjhâng sampèyan mèlè buka bersama, Bu, ngghi. Mèlè buka bersama, torè maos du'ana buka. Sèra orèng sè maca du'ana buka nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yakhruju minad dunya illa kayaumi waladathu ummuhu," kecuali matèna padâ bân bhâji' ta' andi' dhusa sama sakalè. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Azim, ya Azim, ya Azim. Anta ilahi la ilaha ghairuka. Ighfir dzambal azim fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Ya Azim, ya Azim, anta ilahi la ilaha ghairuka, ighfir dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Ya Azim, ya Azim, ya Azim, anta ilahi la ilaha ghairuka, ighfir dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim. Nèka pas abuka. Ya, mari lanjut tinggal abuka. Jadi, kan ka'dinto bisa saos pangajian, saporana korang lebbina, cangkolangan, tèngghi tadâ' sè sengaja kèng padâ niat. Nèka napa? Salèng maèmot, salèng maèngat sasama tarètan Islam, malar moghâ dhâddhi ibâdâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.